Circa 34. Ah, sì? La massima. Però l'Ibiza uguale, cioè, Passato a manetisima. Grande!